Allahu Akbar, Allahu Akbar. Semua yang mulia ini kita akan mereview kembali satu kisah seorang sahabiah bernama Mihjan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الذي خلق سائر الكائنات ثم الصلاة والسلام على سيد السادات نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. فقال تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. الحمد لله. Tiada kata yang paling indah, tiada mutiara yang paling berharga selebih kita bersyukur dan mengucapkan alhamdulillah atas nikmat Allah Subhanahu wa taala yang telah menghadirkan kita menjadi hamba-hamba yang fitri, yang kembali suci sebagaimana dilahirkan oleh ibunda kita. Selawat dan salam kita sampaikan kepada junjungan alam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidul Awwalin wal Akhirin, Imamul Muttaqin. Walaupun tak pernah berjumpa dalam dunia, semoga dapat bersua di mahsyar kelak nanti. Alhamdulillah jemaah rahmati Allah, selepas ibadah suci Ramadan kita berada dalam bulan Idul Fitri, bulan Syawal, dan salah satu ibadah yang selalu menjadi melekat di hati kita adalah beriktikaf di rumah Allah Subhanahu wa taala. Tiada rumah yang paling indah selebih rumahnya yang kita sebut dengan masjid. Maka Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam Al-Qur'an, wa ahidna ila Ibrahim wa Ismail an tahhira baitiya lit-taifin wal-'akifin wal-ruk'i sujud. Dan telah kami perintahkan kepada Nabi Ibrahim dan kepada Nabi Ismail agar mereka berdua mensucikan rumah. Allah sebutkan Masjidil Haram itu sebagai rumahnya, nisbah kepada Allah Subhanahu wa taala litasyrif, untuk menunjukkan kemuliaan. Maka semua makhluk ketika disembahkan kepada Sang Khaliq itu bermakna kemuliaan. Hamba disembahkan kepada Allah menjadi Abdullah, rumah menjadi Baitullah, maka bertambahlah kemuliaan itu karena disembahkan kepada Sang Khaliq Allah Subhanahu wa taala. Apa yang Allah perintahkan? Antahira, agar mereka mensucikan, membersihkan. Maka dalam konteks itulah jemaah rahmati Allah, pada subuh yang mulia ini kita akan mereview kembali satu kisah seorang sahabiah bernama Mihjan. Mihjan tentu kita kenal, seorang yang tua, tak sanggup banyak kegiatan. Beliau seorang yang miskin, adalah seorang budak yang hitam, tidak ada daya upaya. Tetapi ibadah yang menjadi beliau ditulis dalam sejarah karena beliau adalah orang yang membersihkan masjid. Sangat sederhana dengan rahmat Allah, orang yang membersihkan masjid. Maka itulah sebabnya baginda sallallahu alaihi wasallam mendoakan kepadanya akan menjadi cahaya dalam kuburannya karena pengabdiannya menjadi orang yang khadimah, yang melayani orang-orang yang berada di masjid Allah Subhanahu wa taala. Jadi walaupun terlihat sederhana,
tetapi sangatlah besar maknanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mungkin beliau orang yang tak dikenal oleh penduduk bumi, tapi beliau dikenal oleh penduduk langit. Hamba Allah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah mengatakan masjid itu, Baitullah itu litaifin, yang pertama bagi orang yang tawaf. Maka ibadah yang paling baik apabila orang datang ke Ka'bah adalah memperbanyak tawaf. Kenapa? Karena tawaf tidak ada pada tempat yang lain. Yang kedua, wal akifin, tempat beriktikaf, berhenti kita dengan niat taqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita banyak istirahat di tempat-tempat yang lain, tapi akan berbeza makna istirahat dalam rumah Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita beristirahat, tetapi di rumah Allah memiliki makna ibadah, beriktikaf kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh karena itu, kemanapun kita berada, ketika kita hendak beristirahat, alangkah indahnya kita masuk dalam rumahnya, salat tahiyatul masjid, lalu kita berhenti sejenak untuk beristirahat, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang dirahmati Allah mengatakan, yang ketiga fungsi ibadah, fungsi ruk'is sujud, orang rukuk dan sujud. Allah sebutkan dua rukun, rukuk dan sujud. Karena rukuk yang dirahmati Allah adalah sebagai landasan bilangan. Kapan disebut satu rakaat? Ketika makmum sempat rukuk bersama imam. Kenapa sujud? Karena aqrabu ma yakunul 'abdu 'inda rabbih wa huwa sajid. Yang paling dekat istijabah doa seorang hamba ketika bermohon kepada Tuhannya ketika ia berada dalam keadaan sujud. Maka begitulah makna rukuk dan sujud dalam ibadah salat kita. Jemaah rahmati Allah, kita kembali kepada sahabiah Ummu Mihjan al-ajuz al-miskinah al-dha'ifah, seorang yang sudah tua, sudah miskin dan yang dhaif. Beliau pernah mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, boleh tidak saya diberi tempat di samping masjid? Saya tidak bisa kegiatan yang lain ya Rasul. Saya bisa membersihkan masjid. Akhirnya baginda sallallahu alaihi wasallam pun memberikan satu tempat di samping masjid agar beliau setiap pagi, setiap saat, setiap siang, setiap malam beliau bisa segera membersihkan masjid. Itulah ibadah yang menjadi unggulan bagi Ummu Mihjan. Maka bila ada sepotong sampah yang kita lewat dalam masjid, itulah ibadah kita ambil. Bila kita melihat ada kotoran di sekitar masjid, kita ambil, itulah ibadah. Barangkali orang tak mencatat, tapi Allah Subhanahu wa taala menjadikan ibadah yang luar biasa. Hamba Allah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian hamba Allah Ummu Mihjan huwa min ahli Madinah al-Munawwarah. Beliau adalah salah seorang daripada penduduk Madinah al-Munawwarah. Tentu fadilah Madinah sebagai kota baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian hamba Allah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ketika beliau merasa sebagai hamba yang lemah, hamba yang dhaif, tidak bisa berbuat banyak, beliau tidak bisa menjadi orang yang bersedekah karena keadaan dirinya sebagai seorang miskin. Walakinnaha lam tataraddad wa lam tataqa'as. Beliau tidak pernah putus asa menjadi hamba yang terbaik. Maka dengan rahmati Allah Subhanahu wa taala, fakanat taqumu bi tanzif al-Masjid An-Nabawi asy-Syarif. Adalah beliau orang yang sehari-harinya membersihkan Masjid An-Nabawi min al-qadha, daripada kotoran-kotoran. Karena masjid ahamiyatu fi hayatil muslimin, karena masjid sebagai pusat dan hati kaum muslimin. Jadi jemaah rahmati Allah, itulah sebabnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Idza ra'aitumur rajula ya'tadu al-masjida
fashhadu lahu bil iman. Apabila kau melihat orang yang senang bolak-balik ke masjid, katakanlah itu orang yang beriman. Iman tak dapat dilihat, tapi iman ada tandanya. Iman tak dapat dijangkau dengan mata kepala, tapi apabila orang sudah bolak-balik ke masjid, itulah tanda keberimanannya. Maka hamba Allah yang dimuliakan, kita ketika lebaran mungkin datang ke berbagai daerah, jangan lupa jenguklah rumah Allah yang ada di sana, ya? Jangan lupa jenguklah rumah Allah. Sebelum kita ke rumah-rumah manusia, berhentilah, berlebaranlah di rumah Allah Subhanahu wa taala. Itulah keistimewaan. Maka mungkin juga pada subuh yang mulia ini banyak tamu-tamu Allah yang hadir di Masjid Raya Baitur Rahman. Sebelum ke rumah-rumah manusia, mereka sudah ke rumah Allah Subhanahu wa taala. Jadi juga kita pada subuh yang mulia ini, kita belum ke rumah-rumah manusia, tetapi kita sudah lebih mampir ke rumah Allah Subhanahu wa taala. Allah mengatakan dalam hadis qudsi, barang siapa orang yang datang ke rumahku, aku lebih tahu apa jamuan yang aku hidangkan kepadanya. Jadi beda. Kalau ke rumah manusia lain hidangan, ke rumah Allah lain pula hidangannya. Hidangan sakinah, mawaddah, ketenangan, kebahagiaan ada di rumah yang sederhana ini. Jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu Ibnu Mihjan, ya, beliau tidak pernah menyia-nyiakan kesempatan ini. Wastamarrat Mihjan fi amaliha al-mutawadhi'. Jadi sehari-hari beliau tak pernah meninggalkan ibadah utamanya. Maka oleh karena itu dengan rahmatullah, setiap sahabat ada ibadah utamanya. Kalau umpamanya kita Bilal bin Rabah, ibadah utamanya beliau senang berwudu, ya. Maka inilah Mihjan, ibadah utamanya beliau membersihkan masjid, tanzif al-masjid an-nabawi. Ini ibadah yang istimewanya. Maka tuaddi muhimmatuha illa an wafatil maniyah. Beliau terus mengamalkan ibadah rutinnya itu sampai beliau meninggalkan alam yang fana. Nanti ketika suatu saat nanti kita melihat tak ada lagi orang yang membersihkan itu, bermakna Ibnu Mihjan tak ada lagi dalam dunia. Beliau sudah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah tanda keberkatan Ibnu Mihjan. Tandanya apa? Tak nampak lagi beliau menyapu masjid, berarti beliau sudah pergi menghadap Allah Subhanahu wa taala. Hamba Allah yang dimuliakan, oleh karena itu fahtamalaha sahabat al-kiram lailan. Tatkala beliau meninggal dunia, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam hadir untuk melaksanakan kewajiban tajhiz al-mayit. Fadhahabu liyukhbiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tatkala beliau meninggal, mereka tahu betapa Nabi sallallahu alaihi wasallam tersentuh hatinya dengan Ibnu Mihjan. Maka mereka hendak menyampaikan informasi wafatnya Ibnu Mihjan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fawajaduhu naiman. Tatkala sampai ke rumah Nabi, maka Nabi dalam keadaan tertidur. Fakarihu ay yuqiduh. Maka mereka tidak ingin mengganggu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka tak bangunkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallu alaiha. Mereka pun salat jenazah wa dafanuha bil baqiyah, dan mereka semayamkan beliau di Al-Baqi. Jadi orang yang ke Madinah masih datang ke Al-Baqi, dan di sanalah tempat Ibnu Mihjan, Ummu Mihjan dimakamkan oleh para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jemaah rahmati Allah, esoknya baginda sallallahu alaihi wasallam bertanya, iftaqadaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi memeriksa, ini kemana Ummu Mihjan? Fasa'ala anha ashabah. Beliau tanya, Ibnu Mihjan ini kemana? Faqalu qad matat ya Rasulullah. Maka mereka mengatakan, wahai Rasul, Ummu Mihjan sudah meninggal dunia. Wa qad ji'naka fawajadnaka na'iman. Kami datang kepada engkau dan ternyata engkau ya Rasul dalam keadaan tidur. Fakarina an nuqidaka. Kami tidak mau mengganggu engkau wahai Rasulullah.
Maka Nabi bilang, ayo, mari kita berangkat ke kuburan Ummu Mihjan. Bayangkan, walaupun Ummu Mihjan sudah meninggal, Nabi tak pernah meninggalkannya. Beliau datang dengan sahabat menuju ke kuburan Ummu Mihjan radhiyallahu anha. Fantalaqa yamshi wa mashaw ma'ah. Maka berjalanlah Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabat hatta arahu qabra, sehingga para sahabat mengatakan, ya Rasul, ini kuburan Ummu Mihjan. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa saffu wara'ahu. Maka Nabi berdiri dan di belakang para sahabat. Fa shalla 'alaiha, salatlah beliau salat jenazah atas Ummu Mihjan. Maka jemaah rahmatullah, ketika ada seorang yang sudah dikuburkan, kita enggak sempat salat jenazah, boleh salat jenazah kita dengan mendatangkan ke kuburannya. Begitulah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyalati kepada Ummu Mihjan. Summa qala alaihi salatu wassalam, maka Nabi mengatakan, inna hadhihi al-qubur mamlu'atun dhulmatu ala ahliha, dhalamah ala ahliha. Kuburan ini awalnya gelap, ahli kuburnya dalam keadaan gelap. Wa inna Allaha yanawwiruha lahum bi salati alaihi. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan nur cahaya kepada mereka dengan salatku pada saat ini. Salat Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan nur cahaya kepada mereka yang berada di alam kuburan itu. Itulah fadilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Ummu Mihjan. Wa askana fasiha jannati, maka Allah luaskan kuburannya sebagai taman dari taman-taman surga. Maka jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala, kita yang berada di masjid, kita yang membersihkan masjid, kita yang mengatur tikar-tikar masjid, itu adalah fadilah yang orang lain melihat itu sederhana, tapi ia di hadapan Allah sangat besar maknanya. Apa maknanya? Orang yang melayani rumah-rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka oleh karena itu jemaah rahmati Allah, apabila kita lihat dalam kisah perjuangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau berangkat dari kota Mekah menuju kota Madinah yang dulu bernama Yasrib. Belum sampai ke kota Madinah, beliau berhenti di Quba. Di Quba apa yang beliau kerjakan? Beliau bangunkan satu masjid bernama Masjid Quba. Jadi belum Nabi bangun rumah untuk beliau, Nabi lebih dahulu bangun rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka teringat kepada kisah rumah Allah yang mulia ini, setiap hari Sabtu Nabi datang menjenguk dan salat di Masjid Quba itu. Maka orang kalau datang ke Madinah biasanya tak melewatkan untuk datang ke Masjid Quba. Teringat kepada sejarah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 3 hari berada di Masjid Quba, maka ternyata zaman rahmatullah beliau dijemput oleh orang-orang Madinah. Wahai Rasulullah, sudah sekian hari orang merindukan keadaan engkau. Mereka sudah menunggu. Ada yang naik ke atas pepohonan, ada yang di atas bangunan-bangunan. Mereka beriman kepada Nabi, tapi mereka tak pernah melihat wajah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan orang Madinah, mereka belum melihat wajah Nabi, tapi mereka sudah beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, merindukan wajahnya. Maka berangkatlah baginda sallallahu alaihi wasallam menuju dari Quba menuju kota Madinah, dan di sanalah terdengar tanda kebahagiaan. Tala'al badru 'alaina min saniyatil wada'i wajaba asyukru 'alaina ya da'alillahi da'i. Jadi mereka anggap Nabi SAW sebagai Al-Badr, jadi bulan purnama di tengah malam yang gelap gulita. Jadi jemaah rahmatillah, substansi yang ingin kita sampaikan bahwa baginda sallallahu alaihi wasallam ketika berada di Quba, beliau bangunkan masjid. Beliau sebagai khadim masjid Allah Subhanahu wa taala. Ketika beliau sampai ke kota Madinah, beliau bangunkan Masjid An-Nabawi Asy-Syarif.
dan dengan rahmat Allah. Pernah suatu hari Imam Malik ditanya, Pak Imam, kenapa tak pernah meninggalkan kota Madinah? Beliau katakan, baginda sallallahu alaihi wasallam kemanapun beliau pergi, beliau pasti kembali ke kota Madinah. Karena kerinduan beliau kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Imam Malik tidak pernah pergi ke mana-mana. Beliau berada di Masjid Nabawi sampai beliau mengajar bertahun-tahun di Masjid An-Nabawi. Kemudian dengan rahmat Allah, di penghujung hayat beliau, beliau selesai salat tidak seperti biasa. Biasanya awal-awalnya beliau setelah salat memberikan pengajaran hadis, tapi sekarang langsung pulang beliau. Banyak kemudian orang bertanya, kenapa Imam Malik tidak seperti biasa? Biasanya beliau habis salat mengajarkan hadis. Maka beliau tak menjawab setahun, 2 tahun. Lalu pada akhirnya beliau menjawab, saya sebenarnya tak mau menyampaikan kalau kalian tak bertanya kepada saya. Saya ada satu penyakit kalau bahasa kita ini ambil. Saya tidak mau untuk mengotori masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka selesai beliau melaksanakan salat, beliau segera meninggalkan masjid dan kembali ke rumahnya. Begitulah Imam Malik radhiyallahu anhu melihat bagaimana menjadi khadim, melayani rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Maka berbahagialah kita bila diberikan kesempatan mengambil sepotong sampah dalam masjid, bisa membersihkan sedikit rumah Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak melihat berapa besar kita melakukannya, tapi Allah melihat betapa ikhlas kita melaksanakannya. Maka hamba-hamba Allah di kampung-kampung yang kerjanya itu menyiapkan air bagi orang yang datang berwudu, menyiapkan tikar untuk orang salat, menyiapkan bagaimana orang nyaman di dalamnya, ini adalah Ummu Mihjan pada masanya. Bayangkan, Ummu Mihjan sengaja Nabi datang ke kuburnya, beliau salat jenazahnya karena pengabdiannya di rumah Allah Subhanahu wa taala. Memang beliau tidak terkenal dengan tahajudnya, tidak terkenal dengan hafalan Qur'annya, tidak terkenal dengan sedekahnya, tapi terkenal dengan tanzif bait Allah al-Masjid An-Nabawi. Dikenal sebagai orang yang menyapu, yang membersihkan rumah Allah Masjid An-Nabawi. Jadi ternyata dengan rahmatullah dalam agama kita tidak melihat berapa besar, tapi berapa ikhlas dan istiqamahnya. Istiqamah ya. Jadi Ibnu Mihjan ini istiqamah sebagai orang yang membersihkan rumah Allah sejak beliau masuk Islam hingga beliau meninggalkan alam yang fana ini, sehingga orang mencatat Ummu Mihjan orang yang membersihkan Masjid An-Nabawi. Inilah satu catatan penting dalam sejarah. Jadi oleh karena itu catatan yang setelah Ramadan ini hendaklah kita menjadi orang istiqamah. Sedikit apapun amal yang kita kerjakan, maka itu kita harus menjadi orang yang konsisten. Alladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Jadi mereka yang mengatakan Tuhan kami adalah Allah, kemudian apa lagi? Tsumma istaqamu, kemudian mereka menjadi orang yang istiqamah. Jadi banyak orang yang beramal, tak banyak orang yang istiqamah. Banyak orang yang salat luar biasa di bulan Ramadan, tapi selepas Ramadan mereka tidak lagi sehebat ibadah bulan Ramadan. Ini tak masuk kategori orang istiqamah. Maka kita ada tarawih dalam Ramadan, ada salatul lail, tahajud di luar Ramadan, ada sedekah dalam Ramadan, ada sedekah di luar Ramadan. Maka itulah orang-orang yang istiqamah yang nanti mendapatkan fadilah Ummu Mihjan dalam hidupnya. Ummu Mihjan
orang yang mengerjakan sesuatu yang sederhana. Kalau kita bilang, alah metampuh bro, kan semua orang bisa, tapi tak semua orang bisa istiqamah untuk melaksanakannya. Nah, jadi oleh karena itu sehingga bila suatu hari Nabi melihat tidak ada lagi Ummu Mihjan, bermakna beliau sudah tidak ada lagi dalam dunia ini. Beliau sudah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jemaah rahmatullah, demikian kita membahas tentang Ummu Mihjan. Semoga insya-Allah kita dapat mengikuti jejak beliau, sesuatu yang sederhana dengan keikhlasan, dengan istiqamah menjadi satu keistimewaan. Mungkin kita hanya bisa mampu baca satu ayat, tapi setiap hari satu ayat, maka kita menjadi orang istiqamah dengan membaca satu ayat. Mungkin kita salat 2 rakaat sunat, tapi tiap hari kita beristiqamah orang yang salat sunat 2 rakaat setiap hari. Kita hanya bisa sedekah 1000 setiap hari, tapi 1000 setiap hari. Bayangkan kita menjadi orang istiqamah sedekah 1000. Tapi kalau bisa 5.000, alhamdulillah. Jadi oleh karena itu istiqamahlah walaupun sedikit. Khairul a'mali dawamuha wa in qalla. Amal yang baik, amal yang istiqamah, amal yang kontinu walau hanya sedikit. Itulah makna istiqamah dalam kehidupan kita. Terima kasih. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولقد أشرت لنعت من أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجان، والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا، لكن حبا في السرائر قد دعا لمديح صفوة ربنا وحدانا. وإذ امتزجنا بالمودة ها هنا نرفع أيدي فخرنا ورجانا، للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا، مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا. أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا. أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ رب إن أخطانا، واسلك بنا في نهج طه المصطفى، ثبت على قدم الحبيب خطانا. أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا، واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا، والمحسنين ومن أجاب نداءنا، وذوي الحقوق وطالبا أوصانا، والحاضرين وساعيا في جمعنا، ها نحن بين يديك أنت ترانا، ولقد رجوناك فحقق سؤلنا، واسمع بفضلك يا سميع دعانا، وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض، واقمع كل من عادانا، وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا، واشف وعاف عاجلا مرضانا،
واقضي لنا الحاجات وأحسن ختمنا عند الممات وأصلح عقبانا. sama-sama. يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا أغصانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة ورحمة الله. أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. عليه وعلى آله. أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولقد أشرت لنعت من أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجانا. والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا. لكن حبا في السرائر قد دعا لمديح صفوة ربنا وحدانا. وإذ امتزجنا بالمودة هاهنا نرفع أيدي فخرنا ورجانا. للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين به.